¿Te ha pasado que rechinas tus dientes? Si te sucede a menudo y no lo sabías, a este padecimiento se le llama bruxismo. Las personas pueden apretar o rechinar los dientes de manera inconsciente. Esto puede suceder durante el día y la noche. El bruxismo durante el sueño a menudo es el mayor problema, ya que es más difícil de controlar. Algunas personas tal vez aprietan o rechinan los dientes y nunca tienen síntomas. Rechinar los dientes puede ejercer presión sobre los músculos, tejidos y otras estructuras alrededor de la mandíbula. Los síntomas pueden causar problemas de la articulación temporomandibular. Los síntomas también pueden abarcar ansiedad, estrés y tensión, depresión, dolor de oído, trastornos alimentarios, dolor de cabeza, sensibilidad muscular, sensibilidad a las cosas calientes, frías o muy dulces, insomnio, dolor o inflamación de la mandíbula. Para evitar daño a los dientes, a menudo se utilizan protectores bucales o férulas. Estos aparatos pueden estar diseñados para mantener la mandíbula en una posición más relajada. Los odontólogos con experiencia en trastornos de la articulación temporomandibular tomarán radiografías y recetarán un protector bucal. Padezcas o no este trastorno, debes asistir regularmente al odontólogo para mantener siempre sana tu salud bucodental.